Helo, Morwen dwi, a dwi am ddarllen cerdd a henwi'n gwrando. Gwrando. O rywle daw llwynog yn fflam gringoch i ddechrau'n y lleiad. Dros y wal gerig a thrwy'r hedyn sy'n ymwthio'n gerliog trwy bridd rar ucha. Agorir dy lluan i hamrannau meddal, ymollwng i'r aer a fflio i ffordd trwy ganghennau'r wynllan. Arnyddwr prin yn clwydo ar hyd brigyn yng nghysgodion y coed, a chlep ei adenydd yn dirgrynu'r dail. Ble mae'r gidyll heno? Yr hebog, y gylfinir a thinwen y garn. Ydy'r ehedydd a chraceraethyn yn glyd. Mae'r hwyaid yng nghwsg ar ddyfraidd mawnog llynau cywarch heno, heb ofn na gwn na chwn. Ac ar glogwyni chwil y gwaith, a'r lleifer yn llwybr am ynysoedd Tidwal, fe glwyda'r brain picoch yn bar. Mae'r gwlith yn dechrau ffurfio ar y gwawn rhwng pigair eithin a'r wiper yn dorchan oer mewn gwal dan graig, ei llygaid yn gerig llonydd. Mor anymwybodol o'r dyn, ar gŵr y pentra, yn sefyll bob nos yn ei ddrws. Yn ail ymweld yn feinosol, a'i feddyliau ar gerdded tua'r gorwel. Yn esgyn y llethrau cyn rhwydded a hogyn 12 oed. Yn gogri drwy'r grig a dolenni ar hyd y llwybrau defaid. Yn ail feddiannu'r erwau grigog, a'r mynydd o'i flaen, yn greadur byw. Diolch yn fawr am wrando.